Moi drodzy, wczoraj tutaj prelegenci przedstawiali różne sposoby, różne metody i różne źródła, w których możemy znaleźć dane, które nas interesują. Za chwilę przed Państwem wystąpi i przemawiała koleżanka Aleksandra Starczewska-Wojnar, która opowie o kolejnym źródle, mianowicie o aktach sądowych, bo to też jest miejsce, w którym możemy znaleźć dla nas ciekawe rzeczy. Moi drodzy, koleżanka Aleksandra. Proszę Państwa, ja przyjechałam do Państwa z niedalekiego Opola, żeby Państwa zachęcić do korzystania z materiałów archiwalnych u nas właśnie zgromadzonych. O metrykach, o księgach kościelnych czy o aktach Urzędu Stanu Cywilnego wiedzą Państwo już pewnie wszystko. Ja chcę Państwa zachęcić do zaglądnięcia do akt sądów obwodowych niemieckich zespołów, które posiadamy w zasobie Archiwum Państwowego w Opolu i w taki sam sposób pewnie mogą Państwo korzystać na całej ścianie zachodniej z materiałów archiwalnych. Co w tych aktach Państwo znajdą? Ja Państwu powiem, co mnie w nich zainteresowało. Gdy do nich usiadłam i zobaczyłam, jaki ogromny potencjał dla genealoga one stanowią, to było mi szkoda, że nie jestem stąd. Proszę Państwa, sądy obwodowe powstały w 1879 roku na podstawie wcześniejszych ustaw z roku 77, 78 i 79 roku. Ale co ważne, materiały, które są w nich zgromadzone, to nie są akta od roku 1879. To są akta tego sądu oraz wszystkich poprzedników, które działały na tym terenie. W sprawach spornych cywilnych sądy były kompetentne do rozstrzygania spraw o wartości sporu do 500 marek, spraw z tytułu umowy najmu, pracy, spraw alimentacyjnych, upadłości czy spraw dotyczących postępowań odwoławczych. Jednak to nie w tej części znajdą Państwo interesujące dla siebie materiały. Częścią, która jest szczególnie cenna, są sprawy dotyczące ksiąg gruntowych, ustanowienia opieki, rejestry postępowań z zakresu sądu polubownego, mało spraw karnych, ponieważ one już były rozstrzygane, one już były brakowane w samych sądach niemieckich. No i sprawy, które w tych sądach nie były rozstrzygane również w sądach ławniczych, tak zwanym Schiedsgerichcie. Co my mamy? Mamy akta z naszego terenu, to jest 28 sądów obwodowych. Jak Państwo widzą, spojrzą teraz na daty skrajne tych zespołów, to znacznie one wykraczają wstecz poza rok 1879. I tutaj widać właśnie to dziedzictwo, które one dziedziczyły po wcześniejszych instytucjach wymiaru sprawiedliwości na tym terenie. Jedyny sąd, który Państwo nie mają dobrze jeszcze określony, jeżeli chodzi o czasokres, to sąd obwodowy w Koźlu, nad którym cały czas jeszcze pracujemy, żeby przygotować jego właściwą ewidencję. Dlaczego dopiero teraz mogę Państwa zachęcić do korzystania z tych akt? One w większości, proszę Państwa, trafiły do naszego archiwum na przełomie wieków. Około 2000 roku już mieliśmy praktycznie wszystkie te akty sądowe. Nie mieliśmy ich wcześniej dlatego, ponieważ Archiwum Opolskie nie posiadało odpowiedniej powierzchni magazynowej. I dopiero wybudowanie nowego magazynu w Opolu-Groszowicach spowodowało to, że można było te akta z budynków sądowych przejąć. One trafiły do Opolskiego Archiwum kompletnie bez żadnej ewidencji. Czyli dostaliśmy po prostu paczki akt, które przyjechały ciężarówką, które rozpakowaliśmy, no i zaczęła się wtedy cała zabawa. Czyli musieliśmy je podzielić na odpowiednie zespoły archiwalne i rozpocząć ich inwentaryzację, żeby w ogóle było wiadomo, co my w nich mamy. No i tak ta zabawa trwa do dziś. Z czego pozostały nam właśnie do zinwentaryzowania jeszcze wyłącznie akta sądu obwodowego w Koźlu, nad którymi mam nadzieję, że w następnym roku już zakończymy ostatecznie pracę. Jednak nawet z tego sądu mogą Państwo korzystać już dziś, bo większość akt ma sporządzoną ewidencję. Niektóre z tych zespołów, proszę Państwa, są ogromne, na przykład Sąd Kozielski 30 000 jednostek, Sąd Prudnicki prawie 20 000, to samo Budczycki. Są też zespoły małe, które zostały zniszczone już podczas II wojny światowej, czy jeszcze w polskich urzędach już powojennych.
Kolejna bardzo przykra sprawa, że w latach 70., kiedy przejmowaliśmy sądy szczeleckie, bo wtedy właśnie sądy powiatu szczeleckiego zostały przyjęte do Polskiego Archiwum, plus sąd obwodowy w Opolu. Wtedy też tendencja w archiwach była następująca, że należy brakować aktów, które nie świadczą o polskości tych terenów. W związku z tym zostawiano tylko tę część, w której znajdowano polonika, a niemieckie akta zostały wybrakowane. Ale dotyczy to dzięki temu, że nie było powierzchni w archiwum do przyjęcia akt, nie można było ich przyjąć, więc akta były w sądach, zostały wybrakowane wyłącznie akta powiatu szczeleckiego i z miejscowości Opola. Mamy, oprócz naszych sądów, proszę Państwa, mamy jeszcze kilka tysięcy jednostek sądów z województw sąsiadujących. To są te sądy, które Państwo tutaj widzą, nie będę ich wymieniać. To są czasami pojedyncze jednostki. Jeżeli chodzi o najbardziej ciekawe akta, to mamy akta z sądu w Raciborzu, z Raciborza i z Gliwic, bo tam znajdują się również akta gruntowe w tych zespołach. W pozostałych są to przede wszystkim akta personalne, które mamy nadzieję przekazać do właściwych archiwów w najbliższym czasie. Tutaj Państwu pokazuję taką zawartość zespołów, co w nich w ogóle jest, czyli akta administracyjne, spraw cywilnych tylko i wyłącznie z XX wieku, rejestry, depozyty, sprawy karne również tylko z XX wieku, sprawy rodzinne dobrowolnej jurysdykcji, a w nich testamenty, opieka, spadki, wypisy z akt notarialnych i przymusowe egzekucje. Tutaj jest właśnie pole popisu dla poszukujących informacji. I mój ulubiony Wydział Ksiąg Gruntowych, w którym znajdują się księgi gruntowe i akta gruntowe oraz uwłaszczenia, parcelacje, często urbarze, regulacje granic i XX-wieczny Sąd do spraw niepodzielnych gospodarstw chłopskich czy dziedzicznych gospodarstw chłopskich, zależy jak będziemy go tłumaczyć. Pierwsza grupa, o której Państwu chciałam opowiedzieć, to właśnie grupa ksiąg gruntowych i akt gruntowych. I tak, proszę Państwa, tak jak dzisiaj mamy w polskich sądach zbiory dokumentów do księgi wieczystej, tak w niemieckim sądzie znajdziemy akta gruntowe jako ten zbiór dokumentów, czyli te nazwiska, które Państwo znajdą, wpisy w księdze gruntowej mają swój własny dokument w aktach gruntowych. I te akta gruntowe, w nich znajdą Państwo wiele interesujących rzeczy. Na przykład tutaj pokazuję Państwu umowę małżeńską, która jest właśnie załącznikiem w aktach gruntowych z 1753 roku. Na jej podstawie zobaczymy parę małżonków, co wnoszą do małżeństwa, poznamy ich rodziców, a także poznamy założenia do tej umowy, czyli kto komu co będzie dziedziczył, co się wydarzy na wypadek, gdyby nie urodziło się dziecko, jeżeli dziecko się urodzi. No, takie perełki właśnie w tych aktach gruntowych znajdziemy. Tutaj akurat Państwo też widzą dokument, który jest sporządzony w języku polskim z 1753 roku z Leśnicy, świadczący o tym, że w tym czasie na wsiach tutaj opolskich dokumenty były sporządzane między stronami w języku polskim, bo w takim języku też ludność ze sobą się porozumiewała. Kolejna grupa też właśnie w tych aktach gruntowych, proszę Państwa, dziedziczenie nieruchomości i wycugi. Tutaj to jest taka moja notatka z tej umowy, ona nie jest przepisana dosłownie. Ja ją przepisywałam dla siebie ileś tam lat temu, kiedy zobaczyłam, jaki potencjał drzemie w tych aktach i wynotowałam to dla siebie, dla ciekawości, żeby do tego zajrzeć jeszcze kiedyś i ewentualnie coś o tym komuś opowiedzieć. Dokument z Krasowej z 1797 roku, w którym oprócz umowy dotyczącej małżeństwa małżonków mamy również umowę na wycud dla rodziców i należności, jakie im były zapewnione za przekazanie gospodarstwa. Kolejna grupa, o której Państwu już wspomniałam, to są testamenty. One stanowią całkiem odrębną grupę testamenty, które były wyplanowane w sądzie, ale oprócz tych testamentów mamy jeszcze akta spadkowe. I te akta spadkowe, które my wydzielamy jako odrębną grupę, w niektórych sądach mamy je wszystkie razem, czyli testamenty i akta spadkowe, są o tyle ciekawe, że do spraw spadkowych spadkobiercy dołączają metryki, udowadniając możliwość nabycia spadku, prawda? I nie tak dawno temu koleżanki
które właśnie zajmują się opracowaniem w tej chwili Sądu Kozielskiego, pokazały jednostkę, w której były zawarte metryki nie tylko tutaj z naszego województwa opolskiego, ale również właśnie spoza, kiedy starano się dociec właściwych spadkobierców. W jednych takich aktach spadkowych znajdowało się około 20 metrów dołączonych dla ustalenia właściwego spadkobiercy. W sądach znajdują się również urbarze. Wiem, że na ostatniej konferencji rok temu Państwo pokazywali urbarze, do których docierali. I te urbarze również znajdują się zarówno w Opolskim Archiwum przy aktach starostw powiatowych, jak i przy właśnie sądach. Tutaj ja Państwu przytoczyłam tylko jeden z urbarzy, który akurat znajduje się przy sądzie obwodowym w Grodkowie. Jest to urbarz Zednik z 1791 roku. Państwo, ja nie będę tu opowiadała o samych urbarzach, bo Państwo doskonale znają, jaką one mają wartość historyczną i dla Państwa do badań genealogicznych. Proszę powiedzieć, co to jest urbarz? Urbarz spisywał dokładnie właścicieli gospodarstw, nieruchomości z danej wsi i mamy ich imiennie wypisane. I w tamtym roku też Pani z Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Opolu pokazywały własne urbarze, które mają w zasobie. I tutaj, proszę Państwa, jeszcze jedna grupa. Ja tak sygnalizuję Państwu jakby co jest, ale jeżeli ktokolwiek by chciał do mnie podejść, później podpytać, jeszcze to ja bardzo chętnie służę pomocą i udzielę Państwu dokładnych informacji. W 1934 roku w państwie niemieckim została ogłoszona nowa ustawa o niepodzielnych czy dziedzicznych gospodarstwach rolnych chłopskich, w których wpisywano gospodarzy, którzy potrafili udowodnić swoje aryjskie pochodzenie od początku XIX wieku. I do tego również mamy akta, czyli tam mamy rodzinę jakby z wyszczególnieniem od XIX wieku, kto potrafił udowodnić, że z Aryjczykiem. Ale proszę Państwa, w Sądzie Prudnickim mamy świetną sprawę, w której gospodarz, który został przeciw własnej woli wpisany do tego rejestru, który znacznie też prawo ograniczało możliwość zbywania takiej nieruchomości, takiego gospodarstwa, więc to też nie było zupełnie korzystne dla takiego rolnika, że został wpisany do rejestru. Jeden z rolników starał się udowodnić swoją polskość. On, proszę Państwa, udowadniał, że należy do mniejszości polskiej, że może to udowodnić, udowadniał swoje polskie pochodzenie. Na to Naczelny Sąd w Cele, który był instytucją odwoławczą właśnie do tego sądu do spraw niepodzielnych gospodarstw rolnych, powiedział mu, że Polak również jest Aryjczykiem i że nie wypiszą go z tego rejestru i dalej będzie stanowił niemieckiego chłopa. I to, co ja mam dla Państwa jako perełkę na sam koniec, to są akta, które są mi w tej chwili szczególnie bliskie, ponieważ opracowujemy na ich podstawie teraz dość ciekawą publikację. To są, proszę Państwa, protokoły rozjemców. Była to instytucja, która została powołana w 1834 roku do rozstrzygania sporów, które miały nie trafić do sądów. Czyli na przykład od roku 1850 również tam były rozstrzygane sprawy o obrazę, jak ktoś się kłócił o miedzę, która krowa weszła w szkodę. Spory sąsiedzkie, również bardzo dużo moralnych afer ze wsi tam się rozstrzygało, która pani z jakim panem i dlaczego za to obraził. I to wszystko znajduje się w protokołach rozjemców. My te protokoły rozjemców właśnie przechowujemy w ramach zespołów akt obwodowych. I tam szczególnie zachęcam Państwa do zaglądania do nich i do poszukiwań, jeżeli Państwo mają swoich przodków na tym terenie, bo one pokazują prawdziwe życie. Życie, którego nie znajdą Państwo w samej metryce, w akcie zgonu, w akcie urodzenia. Tam są prawdziwi ludzie. Ludzie, którzy się kłócą, ludzie, którzy zawierają porozumienia. Tam są cytowane dokładnie słowa, którymi ludzie się obrażali. Ilość kaczek, która przekroczyła granicę podwórka. To jest materiał, dla mnie jest to materiał kapitalny, który nie natrafiłam na jeszcze żaden inny materiał u nas w archiwum, który w tak dokładny sposób zobrazuje zwykłe życie tutaj na śląskiej wsi. A co jest mi jeszcze szczególnie bliskie, to proszę Państwa, okazuje się, że w XIX wieku
tutaj na wsi Szczeleckiej koło Opola mnóstwo ludzi mówiło jednak w języku polskim. I to w tych protokołach odnajdujemy właśnie język polski i to, że niekoniecznie pruski Śląsk był tylko pruski i że ludzie nie potrafili mówić w języku polskim. No to jest taki mój akcent i moje własne przemyślenia na ten temat. Ja bardzo Państwu dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że zachęciłam Państwa do korzystania z naszych materiałów. Tak? A jak wygląda kwestia pomocy archiwalnej? Tam są jakieś indeksy? Znaczy z pomocami archiwalnymi jest największy problem, ponieważ, tak jak powiedziałam, dostaliśmy mnóstwo akt, które musieliśmy szybko zinwentaryzować. Także indeksy są bardzo słabe. Muszą Państwo po prostu szukać po omacku, tak? Znaczy najlepiej, jeżeli chodzi o księgi gruntowe. Najpierw bierzemy księgę gruntową, przeszukujemy pod kątem właścicieli i dopiero później bierzemy do niej akta gruntowe, żeby dowiedzieć się dokładnie co w nim było. Tak? To jest taki łatwiejszy sposób. I jeszcze jedna taka wskazówka dla korzystających. Proszę Państwa, my na tych aktach gruntowych pisaliśmy właściciela w tytule. Jednak to jest tylko jeden z właścicieli, który się pojawiał w tej jednostce, więc nie mogą Państwo mieć tej gwarancji, że my wypisaliśmy wszystkich właścicieli danej nieruchomości. Więc najpierw szukamy w księdze gruntowej, później szukamy w aktach gruntowych, ewentualnie przeszukujemy całą interesującą nas miejscowość.